Si Jefferson, enot na tawag, si Jefferson Jamin Patropes, 27 anyos, soltero, nag-ierok sa Bulod, San Pascual, Masbate. Akin ni Felix Patropes asin Janet Jamin, buot mag-agom, ki Mary Rose Shelo Villamor, 26 anyos, Daraga, nag-ierok sa Parkview, San Felipe, Naga City. Akin ni Efren Villamor asin Elsa Shelo. Enot na tawag, si Christian Candelaria Katimbang, 39 anyos, soltero, nag-ierok sa Zone 2, San Felipe, Naga City. Akin ni Fernando Katimbang, asin Lilibeth Candelaria. Bot mag-agom ki Melanie Pardo Concha, 39 anyos, Daraga, nag-ierok sa Zone 5, Tabuco, Naga City. Akin ni Dario Concha, asin Priscilla Pardo. Ikaduhang tawag, si John Mark Aquino Bello, 29 anyos, soltero, nag-ierok sa Kiborak Drive, Bagong Bayan Sur, Naga City. Akin Juan Bello asin Josephine Aquino. Buot mag-agom ki Eloisa Candelaria Benito, 29 anyos, Daraga, nag-ierok sa San Felipe, Naga City. Akin ni Ronnie Benito asin Vivian Candelaria. Ikaduhang tawag, si Marvic Salian Factor, 34 anyos, soltero, nag-ierok sa San Jose Street, Peña Francia Avenue, Naga City. Akin ni Marcelino N. Factor asin Salvacion Salian. Buot mag-agom, ki Daryl Don B. Garfin, 34 anyos, Daraga, nag-ierok sa Abelio Street, Abelia, Naga City. Akin ni Silvestre V. Garfin, asin Zayda Aurora B. Garfin. Ikatulong tawag, si Francis Shen Basquinia Bengua, 28 anyos, soltero, nag-ierok sa Pookan, Macad, Pasakaw, Camarines Sur. Akin Edison Jose Bengua, asin Generosa Basquinia. Buot mag-agom ki Edelisa Ricafort Aguirre, 28 anyos, Daraga, nag-ierok sa Zone 6, Sitio Cofradia, San Felipe, Naga City. Akin ni Salvador Aguirre asin Eloisa Ricafort. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Diyos manhay na agaliwat mga tugang, ngunyan iyo ang enot na Domingo nin Kwaresma, an sa tuyang tema, an pagsabuhay kan pagtubod. Sa panahon nin Kwaresma, inaapudan kita gabos na isabuhay an pagtubod sa paagi kan mga gawe nin pagkamuot, pagpamibi, pagpinitensya, asin pag-ayuno. Sa panahon na ini, hagadon ta na ang tabang kan Diyos sa satuyang mga pagingawa na mabuhay sa kabanalan. Mga kaibahan niya tungon yan, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristo kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Meherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada astong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherakan, kagurangnan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangnan, maherakan, kagurangnan, maherakan. Mamiibi kita, o Diyos na makakamahan, warasan sa mo, nahuli ka ining taon-taon na gawi, ang sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sarong magayon, asin makahulugan na kaugalian kan mga Israelita, iyon pagdulot sa mahal na Diyos kan mga enot na bunga kan mga tinanom. Ini ginibo ninda bilang pagiromdom, asin pagpasalamat sa Diyos, huli kan mga karahayan na winaras niya sa sainda. Hinanyugan po niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, kukuwaon kan padi ang bakol na tinagba sa samong kamot, asin ibubugtak sa atubang kan altar nin kagurangnan na sa imong Diyos. Dangan sa atubang nin kagurangnan na sa imong Diyos, ika mataram. Ang sakong ama sarong arameyong parabaklay, nagpa-Ehipto asin nakihimanwa duman. Dikit sa bilang, alagad duman nagdakul, naging banwaan na dakula asin mapangyari. Pinadusahan kami asin pinasakitan kan mga taga-Ehipto. Pinasakitan sa makuring kauriknan. Nag-agrangay kami sa kagurangnan, Diyos ni samong mga magurang, asin ang samong inagrangay, dinangog nin kagurangnan. Nahiling niya ang samong pagtios, kahurasaan, asin kauriknan. Sa saiyang dakulang kapangyarihan, kinua kami digdi, asin itinao sa mo ang dagang ini. Daga na naglalangoy sa gatas, asin tangguli. Asin uya, idunudulot ko ining mga tinagba, mga enot na bunga, kandaga,
na itinao mo sako, kagurangnan. Dangan ibubugtak mo ang mga iyan sa atubang nin kagurangnan na sa imong Dios, asin sa imong sasambahon. Dangan ika asin ang sa imong familia, kaiba kan Levita, asin mga dayuhan na yaon sa Indo, mauugma huli kan gabos na karahayan na tao sa imo nin kagurangnan na sa imong Dios. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ibanhi ako kagurangnan, kun ako nasa kasakitan. Ang simbag sa tupong awiton. An nag-eerok sa lindong ning urog kahalangkaw, anyaon sa anino nin Dios na makakamhan, minasabi sa kagurangnan, sa kong paalawan, sa kong baluarte, Diyos na sa kong sinasarigan. Mayong karatan na makakaabot sa imo, mayong helang makakarani sa harong mo. Huli sa imo, tinugon niya ang sa iyang mga anghel, nabantayan ka sa gabus mong lalakawan. Dadarhon ka ninda sa saindang mga kamot, tanganing dai ka masingkog sa kagapuan. Leon asin halas, matutungtungan mo. Ugbon na leon asin dragon, babantayan mo. Siya namumuot sako, kaya ililigtas ko siya. Midbid niya ang ngaran ko, kaya susurugon ko. Aagawon ko siya kung nasa kahorasaan, asin itatao ko sa iya, kamurawayan. Ansi sayman na nagtutubod, asin isinasabuhay ang pagtubod na ini, mawawarasan kan kaligtasan. Ini ang mensahe kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano ang nasasabi sa kasuratan? Harani sa imo ang tataramon. Yaon sa imong nguso, asin sa imong puso. Buot sabihon ang tataramon ng pagtubod na sa tuyang ipinagkurukyaw. Kung an sa imong nguso magpahayag na si Jesus iyo ang kagurangnan, asin kung an sa imong puso magtubod na si Jesus binuhay liwat nin Dios sa mga gadan, ika makakaligtas. Kung tudok sa puso na ika magtubod,
ika magkakamit nin katanosan. Kung tunay sa nguso, ika magpahayag, ika magkakamit nin kaligtasan. Nasasabi sa kasuratan, ang nagtutubod sa iya, dai ipapasupok. Daing pinapalain na Hudyo asin Griego. Gabos sakop nin sanang kagurangnan. Mayaman para sa gabos na nag-aarang sa iya, hulit ang gabos na nag-aapod kan ngaranin kagurangnan, makakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagbalik sa Jordan, pano ni Espiritu Santo. Dinara siya kan Espiritu sa lantad, asin duman pinagsugutan kan demonyo. Sa laog ning 40 aldaw, dai nagkakan, asin pakatapos nagutom. Dangan, ang demonyo nagsabi, kung ika ang aki nin Diyos, gibuha na ang gapong ini maging tinapay. Si Jesus nagsimbag, nasusurat, bako lang sa tinapay nabubuhay ang tao. Dangan, dinara siya kan demonyo sa itaas. Ipinahiling sa iya ang gabos na kahadian kinaban. Kasi nagsabi, sa imo itatao ko ini gabos na kapangyarihan. Asin kamurawayan, ini itinaaw sa ko. Asin sa kuyang itatao, sa kiisay man na buot kong tawan, ini gabos sa imo na, kung lumuhod ka, asin sambahon mo ako. Si Jesus nagsimbag, nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sana ang sa imong paglingkudan. Dangan, dinara siya sa Jerusalem, asin ibinugtak sa alituktok kan simbahan, asin nagsabi, kung ika, aki ni Diyos, lumampaw ka, hulita na susurat, tutugunon niya ang sa iya mga angheles, nganing atamanon ka, asin bantayan. Siring man, dadarahon ka sa indang mga kamot, nganing ang sa imo mga bitis, dai masingkog sa mga gapo. Si Jesus nagsimbag, nasa tugon, dai ka magsugot sa kagurangnan mong Diyos. Pagkatapos kaining mga sugot, binayaan siya kan demonyo. Marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Butkon sublion ang mga tataramon ni San Pablo sa ikaduwang babasahon sa pagpuon sa kansatuyang paghurup-hurup para sa enot na Domingo kan Kwaresma. Sabi ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Roma, kung ang sa imong nguso magpahayag na si Jesus, iyo ang kagurangnan. Asin kung ang sa imong puso magtubod na si Jesus, binuhay liwat nin Diyos sa mga gadan, ika makakaligtas. Hulit ang mga nagtutubod kay Kristo,
dai niya ipapasupog. Sinasabi ni San Pablo, ang kahalagahan kan pagpahayag kan sa tuyang pagtubod, kan pagprofess kan sa tuyang pagtubod. Hulit ang pagtubod, bako lang sarong bagay na yaon sa isip. Bako lang sarong bagay na nangyari kaidto. Hulit ang pagtubod is a powerful strength, source of strength, tanganing dauguntaan, maraot, tanganing kita makaligtas. Nagiramduman ko, igwaning kanta sa liturgy na pirming we remember how you love us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. We remember, ginigiramdum ta, kung paano kita ilinigtas sin kagurangnan, asinan pagligtas na iyan, iyo ang nagiging sa tong kasangkapan, tanganing daugunta, an ano man na paagi kan demonyo tanganing kita, sugutan na magkasala. Narauton ang plano ning mahal na Dios. Kasuod si Father Francis, pagpuon kan sa tuyang Lenten observance, inimbitaranta, tanganing magtaon ning recollection. Sabi niya, ang Via Crucis, na taon-taon na ginigibo niya to, magayon na paagi kan paghurup-hurup, na kung kita nag-iiba sa Via Crucis, nakikilakbay sa kagurangnan, iyo mambaga talaga kita mananggat iyan, simbahan na nagbabaklay, na naglalakaw, kaya inaapod niya to, sinodal na simbahan. Pero kita naglalakbay sa dalanin krus, bako tanganing darahon kita sa kagadanan, kundi tanganing kita darahon sa pagkabuhay liwat. Pero aram niya to, nang inagihanin kagurangnan, gabos pano nin pagsakit, nin pagtios. But the Lord faced them squarely. Realidad kan buhay, ano man na kasakitan, pagtios, o ano pa man na bagay na habo niya to, inaapod niya ton krus. Kinugosin kagurangnan ang mga bagay na ini. Asin ipinahayag ang sa iyang pagsarig, sa kabutan kan mahal na Diyos, na sa siring sanang paagi, ikakaligtas niyaan katawuhan. Sa inot na Domingo kaining Kwaresma, mga tugang, pinasabot sa tuya, ang manungod sa Ebanghelyo, ang manunungod sa temptation kan sa tuyang kagurangnan. Permita ini ginigibo. Every first Sunday of Lent, ang readings niya to, o ang gospel niya to, yun manunungod sa tentasyon. The Lord was tempted. Igwaning tentasyon, ta igwaning demonyo. Sabi sa Ebanghelyo, siya pinagsugutan kan demonyo duman sa lantad. Realidad kan buhay, na minsan nag-aatubang kita, pwede niya itong, ang iba nagsasabi kayan, trials, problems, difficulties, but ang generic name, ginagamit ang tataramon, temptation. As in, ano man na forma ng temptation, ang katuyuhan, tangani na kita magsuko sa buhay, tangani na kita madara sa pagkakasala, tangani na kita magluya ang buot, tangani na dahil mangyari sa buhay niya to ang plano ng mahal na Diyos. But ang risk and temptation, iyon na, they appear to us as, kumbaga, practical. Iyon maray nagibuhon. They appear to us as, kumbaga, iyon solusyon sa problema. As in, kung dahil kita magurup-hurup sa buhay niya to, will be led to do what is asked of us by the devil. Mayo ning tentasyon na bakong maugma, bakong magayon, pirming sa kasiraman in buhay, sa mga praktikal na pangangaipokan buhay. As in, minalawag ang tentasyon sa buhay niya to, sa panahon na kita maluya, sa panahon na kaipuhan niya to, ang bagay na sinusulsul sa tuya, kan maraot, tanganing sa tuyang gibuhon. Si Jesus, bago siya magpuon kan sa iyang public ministry, He prepared Himself and gave Himself to prayer for 40 days and 40 nights. Sa siring na pagkakataon, simberbaya, nag-fast siya. Duman naglaog ang tentasyon. Kunika,
Ikaw ang Diyos, gibuha ang tinapay na ini, o gibuha ang gapo na ini na maging tinapay. Itatao ko sa imo ining kayamanan na ini, kung ikaw magsamba sa sako. Maglukso ka diyan sa templo, ta ikaw magiging sikat sa atubang kang kadakol ng mga tao. Kung hilingon niya to, these are practical things. Kung inyaong kay Jesus ang kapangyarihan sa pag-ibon ng tinapay, kang gibuhon na tinapay, then He can feed lots of people. Ang gabos sa mga nagugutom, pwede niyang tawan kan mga bagay na yun. Yung bagay ini ang pangangaipo niya to, pagkakan, praktikal na pangangaipo kan buhay ng tao. Kunyao na sa iyan kapangyarihan asin kayamanan, then He can distribute the same wealth, mga kayamanan ini sa mga nangangaipo. Yung bagay ni ang pigahanap kan taong ngunyan na magkaigwanin dakol, tangani na may maitabang sa kapwa, sa mga nangangaipo. Kung siya maglukso, asin maging sikat sa atubang kan mga tao, mas madali niyang mapapatubod ang mga tao kan sa iyang kapangyarihan. Pero ano tayo naapod ining tentasyon? Because they are not in accord with the plan of God. Ini ang kagustuhan kan demonyo para sa iya, na maglihi sa plano kan Ama na gusto ni Jesus na gibuhon. Hulita sa plano kan Ama, ang magliligtas sa tao. Iyo ang nagsasakit na surugoon. Liligtas ni Kristo ang sa iyang banwaan, kitagabos sa paagi kan sa iyang pagsakit asin pagkagada. Ini ang plano nin kagurangnan. Ini ang plano kan Ama para sa iya. Asin paano ni kagurangnan dinaog ang tentasyon? He declared His faith. He declared His faith, His love. Ipinahayag niya sa iyang pagtubod, ang sa iyang pagsarig, sa tataramon kan Diyos. Bako lang sa tinapay na bubuhay ang tao. Bako lang sa tinapay na bubuhay ang tao. Sambahan mo ang sa imong Diyos, siya sana. Ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sana ang sa imong paglingkudan. Kung paano ginamit kan demonyo ang tataramon ng Diyos, ang Biblia, ipinahayag man ni Kristo ang sa iyang parehas sa mga tataramon ng Diyos na igwanin conviction asin tunay na pagtitiwala sa Ama na nagsugo sa iya. Dahil takasasambahon ang sakuya niya ang sakuyang paglaom niya sa Ama. Dahil kususugutan ang Ama. Sabi niya, dahil ka magsugot sa kagurangnan mong Diyos. Ang paglaom ni Kristo yaon sa Ama na nagsugo sa iya. Sa siring na paagi, dinaog din kagurangnan ang mga sugot, ang mga tentasyon na itinaokan demonyo sa iya. Nga tugang, aroal daw minaatubang kita sa siring na hassle kan buhay. Isay digdi po ang daig pigtitintaran. Gabos kita pigtitintaran. Na magiboning maraot, o kaya na magiboning paghuna nyato na marahay. Pero marahay daw talaga yan. Sabi tabaga, ang tentasyon, minaabot sa satuya, sa paagi nagaro, iyo ang pinaka-praktikal na solusyon sa satuyang mga problema. Kaya mahalaga na kita naguhurop-hurop, na mahalaga na kita namimibi, tanganing madaog niyato at tentasyon. Asin mahalaga na ipahayag niyato ang satuyang pagtubod, ang satuyang pagsarig, ang satuyang paglaom sa Diyos na iyo ang satuyang kaligtasan. Sabi ni Santa Teresita del Niño Jesus, blessed are those who endure temptation. Who endured temptation, as in, blessed are those who endure temptation and who triumph over them. Kaya ang tentasyon, pwede pang maging okasyon para sa tuya. Tanganin kita magtalubo sa pagtubod, tangani na mahiling niya to ang satuyang kaluyahan bilang tao, asin padagos na magsarig sa kagurangnan. Pag namamati niya to, narana kita sa ibang bagay, sa sarong bagay na aram ta sa conviction niya to, bakong tama, misingan inihiling ta na yung praktikal, nagibuhon, magurup-hurup kita, asin magsarig sa pagsurog nin kagurangnan. Kunan sa imong nguso, magpahayag na si Jesus, iyon kagurangnan.
Asin kun ang sa imong puso magtubod na si Jesus buhay liwat, binuhay liwat, nin Diyos sa mga gadan, ika makakaligtas. Pero bako lang yan sarong bagay na iisipon ta, na sa tuyang tutungkusan sa isip, ini sarong bagay na kaipuhan, isabuhay, sasarigan, tanganing magin kalasag niyato, tumang sa mga sugot, kan maraot. Amen. Matindog po. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nantan. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos samang makakamhan, hale duman mabali sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahaba nin mga santos, sa pagpahayag nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa pagrumdum kan 40 aldaw, na ang kagurang na nag-erok sa disyerto, asin nakipagtusay sa mga marumpot na kapangyarihan, hagado niyato sa Ama, na Mateo ang sa tuyang mga pamibi, mantang pinupo na niyato ang paglakbay sa Kwaresma, ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang simbahan sa bilog na kinaban, orog na ang mga yaon sa mga nasyon, na yaon sa makuring pagsubok, huli kan pagtugis, magdanay na pusog, asin day magluya ang buot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang panahon na ini, maging pagkakataon nin pagkipag-ulian, asin pagtalubo, para sa satuyang mga komunidad, mga pamilya, asin mga katuod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani makatalanhok ang dataramon kan Diyos, sa puso kan mga tinutukdoan, dapit sa pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, day magluya sa pagtubod, kundi mamatean ang karahayan kan Diyos, sa pagmakulog kan mga nagaataman sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi.
tanganing ang mga gadanyatong katuod, na tinandaan kan krus, magkamit kan kaugmahan, na daing kasagkoran sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pinuuna na niya mo ang Kwaresma sa paglakbay sa pamibi, pag-ayuno asin paglimos. Magdanay sa mo ang samuyang mga pagsubok, asin sugot, asin ilikay mo kami sa maraot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kanyo Eucharistia. Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimiibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdulot kaining mga atang. Nahuli kaini, nagseselebrar kami kan kapinunan, kaining ginagalang na panahon kan sakramento. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. kita sa mga puso. Nitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nasa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinaabano na kakanon, pinapabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno, asin naglilikay sa gabos na padagka, kanhalas ka itong panahon. Natukduan kaming daugon ang kalapaan nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan Misteryo Pascual sa banal na pagurop-urop, katapos-tapusi, makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos ta kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan namon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Tayo na ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kang mugabos, asin mag-inom ka ini. Tayo ni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Tangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhena ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadin
Ginanbuot mo sa daga, ninisiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa imoan kahadean, asin han kapangyarihan, siring man han kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigo na siya maapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Yes, kasalan kan kinaban, kay serere nobis, agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara akan mga kasaalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumay.
Mamiibi kita. Kagurang na namimiibi kami, na kaming nabasog kang langit no na tinapay, nahuli ka ini, ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamuot pinapaorog, tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, sin mabuhay kami sa lambang tataramon, na minagikan sa imong nguso, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po. Announcement, ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwapo kita nin second collection para sa pangangaipo kan mga katikista as in iba pang formation-related activities kan parokya. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Donna Manzano and family, Lenny Bacuto, Mrs. Estrella Revilla, Francis R.V. Labay, as in 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, hali sa Tungkura Paroko, Reverend Father Felipe Colvera III. Ngunyan man po, apudan ko, ang Assistant Coordinator kang Ministry of Collectors, na iyo ang in charge sa satuyang Search for Easter Angel 2025 sa pagpresentar kan mga kandidata. Diyos maray na aga po sa gabos, sa ngaran kan sa Tungkora Paroko, Reverend Father Felipe B. Colbera III, asin kan Paris Pastoral Council. Maugmang ipinipresentar ko ang mga candidates for Search Easter Angel 2025. Friel Daniela E. Alinday, 6 years old, aki ni Mr. and Mrs. Mariel and Danica Franz Alinday, taga San Felipe, Naga City. Micael Tupas Anchuelo, 7 years old, aki ni Mr. and Mrs. Anthony and Camille Ann Anchuelo, taga Piña Francia, Naga City. Hero Adrian Divilla, 5 years old, aki ni Mr. and Mrs. Arvin and Juan Divilla, taga San Felipe, Naga City. Georgina Colin Estolioso, 9 years old, aki ni Mr. Wilson Estolioso, taga Calawag, Naga City. Sponsoring organization, Children of Mary. Atiya Katarina Z. Florendo, 4 years old, aki ni Mr. and Mrs. Balni Michael and Caroline Jane Florendo, taga San Felipe, Naga City. Sponsoring organization, Our Lady of Peña Francia Association. Gabriela Evon Ingadi, 8 years old, aki ni Mr. and Mrs. Joshua in Godwin Devon Gadi, taga San Felipe, Naga City. Sponsoring organization, DPC San Felipe. Maria Santel Bunagua Gavica, 4 years old, aki ni Mr. and Mrs. Mark Christopher and Michelle Gavica, taga San Felipe, Naga City. Sponsoring organization, Dibostra. Gisa May is Makaya, 6 years old, aki ni Mr. and Mrs. Roneo and Janen Makaya, taga San Felipe, Naga City. Erica May T. Marshall, 7 years old, aki ni Mr. and Mrs. Ricky and Maria Sherma T. Marshall, taga Bumbon, Camarinesor. Sponsoring organization, Olpim. Atina Sandrine C. Medroso, 4 years old, aki ni Mr. and Mrs. Adelmo and Venus Medroso, taga San Felipe,
Naga City. Sponsoring organization, Lictors Ministry. Nexa Elise Aliona is narito, 6 years old, aki ni Mr. and Mrs. Alvin and Nikki Del Narito, taga San Felipe, Naga City. Sponsoring organization, EPC Parkview. Salamat po. Papasalamat po kita sa mga magurang kaining mga kaakian sa pagtugot na iibalian sa indang mga aki sa tuyang Easter Angel, Search for Easter Angel ngunya na taon. Mandang formal ta na sindang ipinagpresentar, bukas pa manggirari ang opisina sa pag-ako kan mga gusto pa na mag-iba sa sagkod na pa nagkakanbasing, bukas pa ang opisina sa pag-ako kan mga gurang na gustong ibalian sa indang mga kaakian sa satuyang Easter Angel ngunya na taon. Mapapicture lang po kami. Pamiibi sa jubileo. Maluhod po ang gabos. Pamiibi sa jubileo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadayan mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo na kami dahi mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marhay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katawuhan, sin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamahan. Ang Ama, asin anaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Daing si Simon nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing si Simon nagagadan para sa sadiri lamang.